Chini thwi thanai okra chini dada Biswakumar Debbarma. Boni thwimani salno rwgwi chwng jotono oro kuthumjak phaiwi manjakkha chini Chairman TTAADC ni chini dada Jagadish Debbarma, bono ani khulumwi yapharo, tei phaiwi manjakkha EM Education chini dada Chittaranjan Debbarma, bono bo khulumo, phaiwi manjakkha chini okra kuk borsian neta, chini dakoto Narendra Chandra Debbarma, bono bo khulumwi yapharo. Tai chini bwrwini wngwi chini TWF ni chairman yapharo. Tai manjak phaikha chini ex EM chini Da Chandra, bono bo ani khulumwi yapharo. Tai chini neta Ogur Debbarma, chini borsian neta. Education, tai joto achukjak adongrok, tai bwrwi bodolni adongjwkrok, phai manjak phainai joto kha khama pandao norokno kha khamani bisingtwino tini salaina nango. Tamo hinba chwng kwbangma borokno kwmamani, kwmamani phasing phano bono kwmamani abo buphuru jani chini swraimung paino saimanya. Abono chwng tini oro jotono mothangwi thansa wngo. Ang puilano koina muchungo chwng phaidi Biswa Debbarmani tei naharmungno jaga twlangna bagwi joto sak sak hamnanino yakar laiwi dophani hamjak tini o jotono sak tajak bai hinwi no bini o tini o sibalwngo ang kobogo. Tini sana thangkai saimanya Tipraland ahai khe phlak chakhai kaiya. Bo bahai khe ka. Bukti khe Tipraland sok paikha. Aboni swkang bono dabi je tongo borok TUJS khaiphuru Sixth Schedule, Fifth Schedule sangkha. Samani yagulo tini Biswa Debbarma ang muitu mano. Bo aphuru ang nogo thango. Ani nogo thangwi o boi chapsa ano khiklai rio. Ebong aphuru Bhupendra bai borok thangwi tongo. Buphuru borok tini swi a jorani kok nang kisa 19 tarik 4/92 o bo o boi swi san, Jibon Riyangni bumungwi. Tam bo swikha oro ang joto poriya bo kaisa political songkha rwkha Tripura o duita lama. Ekta kaisa hwnkhe wanjwi chawi thangnani, tai kaisa hwnkhe Sixth Schedule no First Schedule khlainani, statehood khlainani a songkha ri kwlangkha. Ang tabuk muitu mano, ang tabuk aro nok tangkha. Chwng thik omotwi jorano jutni amalo Bhupen ang tei Porphulo urum chalai twtwi bo Tipraland no ebong statehood no bekha khlaiwi, mane ang tini abo je bwswk khe convince rikha, aroni ani o ukoni bwkhani kose kokliya a 92 ni simi. Hwnkhe aboni je bwkha wngkha kokliya ebong Gamsa Kubra school o Biswa Debbarma, Da Sorol Podo Jamatia, Debobroto Koloi, Bhupendra Debbarma, borok hati panda khaikha, borok khananai kwrwi. Statehood First Schedule ni bagwi borok puila Gamsa Kubra o hati panda khlaio. E salo chini Tripura hasteo dophano hamjaknai khoroksa takhuk okra, buini borok bai chaya borok bai choprokjagwi bini baithangni thang kusungni chati o chatino tini hai salo mwthagwi rwjakkha. Tini bono muitu khlainani bagwi kaisa panda bini o achai ha thaio khlaijakkha. O pandani ojamarok manjak phaikha Tipra Mothani President, borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, TTAADC ni Chairman, borom gwnang takhuk okra Jagadish Debbarma, manjak phaikha chini Tipra Mothani Advisory Committee ni borom gwnang Narendra Debbarma, kwcham EM borom gwnang Chandrodoi Rupini, tai bo manjakkha oro chini West Zonal Development Chairman borom gwnang Ranjit Debbarma, takhuk okra borom gwnang Shibcharan Debbarma, Tipra Mothani, tai Tipra Women Federation ni President borom gwnangjwk Sindhu Kanya Debbarma, General Secretary, Debbarma Jamatia ekno ang bujikha, tabuk age Debbarma tongmani tabuk Jamatia sio, that is the difference. Vice President, Vice President na? Oh, Working President, borom gwnangjwk Swapna Debbarma, tai Tipra Women Federation ni jotto ni hinlai okra kuk Advisory Committee ni borom gwnangjwk Madam Pabitra Bhakti Jamatia. Ani address o baksa bumung khujaliya na. Oro borom gwnang ani takhuk okra Dinesh Debbarma. Tai chini oro tini je borokni bumungwi chwng tini oro thansa wng phaio. O hayao bini takhuk kusu bo oro manjak phaijak, tamse bo bumung kusu Manoj Debbarma. Bono sajing sao je bo bai le bo kaisa le kaham khe solo nai. Ang uansugo solo nai no. Ang jephuru bo Kamalpur thangwi kaisa meeting, kaisa lukuthum pandani kok nang muitu mano, abo wngkha Santir Bazaro. Santir Bazaro sal tuli logo jephuru bo kok sanani chengkha, bini abo chwng saya de ba? Dukhoni kokno sa khe mwnwi laio hwnwi. Bo aswk dukhoni kokno sao, mwnwi kothok khlai sao, bororok mwnwi mangse do. Kok thaisa thaisa paikha kheno mwnwi laio. Kok tansa paikha kheno mwnwio, kok tansa paikha kheno mwnwio. Yang khai samani hwnkhe chini dophani dukuni kok. O dukuni kokno se aswk mwnwi kothok khlai sao, yang khai mwnwiwi mwnwiwi pailaiya, bororok kisil kisilwi mwnwi laio. Takhuk okra thwi thangjaknai borom gwnang Biswa Kumar Debbarmani kokno, bini bhasonno, bini kokthairokno khnanani bagwi borok naisingwi tongo. Ang bini political career no sanani thangya. Kwbangma borokno sanai, ang abo ani poito khlaio. Ang o salo, bono muitu manmani salo, muitu khlaimani salo, o kokno sana muchungo. 1949 salo Tripura Bharat ha bai hapmani yagulo chini borokni bisingo Tiprasarokni bagwi uansuknai kwbangma je tongmani bisingo thwi thanganai borom gwnang Biswa Kumar Debbarma khoroksa. O jorani bororokni bisingo thwi thangnai rokno chwng jodi moito khlai kha hwnkhe Amiya Kumar, late Amiya Kumar Debbarma, late borom gwnang Amiya Kumar Debbarma tongo, late borom gwnang Debrata Koloi tongo, tai tabuk kwthang kwbangma borok tongkho. Nogendra Jamatia. Salchuku. Tini tini salo 1997 o chini hani bagwi langma rilangnai Jisu thwimani sal, bini salno thwimani sal chwng tini kha khama panda. O kha khamani pandani haya remo achukjak chini Tipra Mothani kasko tei ADC ni aswk phang okra tei tang tei swnam rwng bedekni EM tei bwrwi bodolni kaskochuk phaiye bwrwi phang tola saklomo achuk tongnairok tei bini nokni borok, nukhungni borok, jati masarok jotono ang tini ani khapangni paiphlaiya hambai yapharo. Kwbangma bororok sai thangkha, baksa ba khwnaui, baksa ba mutipo hwnwi, baksa ba swngkha taklai da puila hwnwi. Ang khai ani mokol bai dadak sidak bo bai tong phainai, boni gusti gara jotono sijak, soi soi kubui kubui kok tong phaima nuk phaimano ang sanai. Bini langmani hadukni laibumano ang sanai. Abo chwng jada khai maya rokbo sina nango. Chwng je palaimani.